Ok, peb muab saib kom ze ze na. Ob lub no mas ntev ib yam na, ob lub no na. Ces kuv ntsia ob tug no ob tug laus lawm. Ho ntawm ob lub no no mas koj tsis ua zoo saib no mas muaj ntsis zoo yam tab sis mas lub no mas nws me thiab no luv zog, lub no loj zog, lub no ntev me ntsis. Ces lub no tus no mas laus, tus ntsia no mas yog nkauj lawm na, los yog tus maum lawm, ces tau ib khub maum tus khub laus lawm. Ho ob lub pem no no ces lub tom no ces me thiab luv zog, ces yog tus nkauj lawm. Ho lub no mas yog tus laus lawm rau qhov tias nws loj thiab nws ntev zog. Ua saib no ces pom qhov txawv thiab. Muab thaij ze no ces nej pom qhov txawv me, ces ib lub loj ib lub me, ib lub luv lub ntev. Ces ob lub nram no los ib yam nkaus. Kuv cov mas ho txawv yog no na. Kuv cov xiab qaib qus uas kuv muaj no mas pob taub ces yeej pob taub, koj yeej paub kiag li lawm, ho ntev yeej ntev li no ntag, ib ntev ib yam cov no ntag, tus laus. Tab sis ntawm ua nim no tus maum no mas nws ho kheej kheej. Ces yog hais tias muaj tseeb ntawd no mas tej zaum cov no kuj yog laus tag nrho thiab os. Ces cia mus saib li cas seb ho pom daug los li cas. Qhov tseeb ob lub no mas ob lub me thiab ob lub luv uas dua ntais me ntsis. Ces cia saib uas txog kawg saib nws yog uas maum los yog laus yom. Rau qhov tias nteg kiag tau saum zes tshiab tshiab xwb ces muab nqa hlo tuaj lawm. Ces twb tuaj tau 10 hnub no li thiab os. Ces cia saib uas ho pom daug li cas thiab. Saib uas no, ob lub no mas yog ob tug laus nej nuam na, ob lub no na. Ho tias uas ntev ntev na, ob lub no ntev sib xws loj yam nkaus. Es kuv yuav coj mus ncu tom kuv lub ncu qe na. Tus twg ho ntshaw raug nyiam txog qaib qus Hmoob teb, ntshe tsis tau, ntshe tsis daug xwb, yog daug es ho tau noob lawm no los yuav faib rau sawv daws kom sawv daws cov nyiam cov ntshaw kom tau cov noob qaib qus nyob Hmoob teb tuaj na. Ces tuaj txog, lawv muab nqa tuaj txog kuv lawm tiag tiag. Yog lub 3 hlis ntuj tim 11 2024 thaum 11 moos sawv ntxov nyob rau qaum teb xeev Minnesota no na. Kom uas tus twg ho nyiam no los ho message rau kuv, nyob nyob kuv ho muaj los thiaj pom qab tias tus twg tus ho ntshaw xav yuav thiab. Es mam sib faib rau sawv daws kom sawv daws ho tau saib tau tus tej khoom tham mas xaj, khoom qaib qus tseem tseem thiab khoom zoo zoo nkauj zoo nraug.